Aziya Mog bagire zibá lagai dili, íbar dhoilla kolma foijjé, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Íba kolma foijjé musolman no né, íbar dhoilla, onor dhoilla sadaron manúic no. Zibá de asé maa boinor bodola loibolla, zibá de asé Islam dormo Arkanor mazé basai rakíbolla, zibá nizor janore kurbani dibolla giyé de musolman. Aziya tuáñra Mogor dalali gorí, aziya Mog loi gom kuwalaibolla, aziya eilla uggwá musolmanore keéngorí Arkanor zalemor átot tuli dila zai. Ó Arkanor, Arkanot asó de musolman ól, tuáñra zune Mogore dóre dili, Allar kosom gorí hoóidde, Allah Rabbul Alamin hácoror moidanot tuáñrare honodin maf gorí no dibo. Allah honodin ki gorí no dibo ze? Íba musolman no né? "Innamal mu'minuna ikhwa." Mumin hoó de íba bekkún bái bái, honodin beiman bái ói no fare. Beiman hoó de íba bái ói fare né? Keén hoó ze? Aziya Arkanor mazé mor muhtaram buzurg dustó, añára bout zon Mogor loi gom accílam, ítara edin plan gorédde, añáre honodin information dil né hoó sai. Ke hoó, tuáñrare mariyum en hoi, añár górot táki, añár góror mazé hái, añáre hóbor hoil de hoó na hoó sai. Ke hoó ze? Aziya mor muhtaram buzurg dustó, onoráttu monot asé né hoó no óibo? Garati filor mazé Ukkiya Mogor duwa manúic mari félaille monot asé né? Murunge mari félaille monot asé né? Añí Amudiya madrasat, Hefzohán madrasat zaidde. Garati filor u foirar iyóntun Gungattala Murung hodún dóriyore en baijja baijjar de. Baijjar, baijjar, baijjar hone maijjé de hoó. Ami hoibó, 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 hoiyúm, hoiyúm en gorír. Saikel uottú sesar de, zettót mazé mara bon goijjé diya hoó sai. Hoó de ami ki zani? Ami ki zani? Ó musolmanor jomaat ól, aziya hodún Murung, zune dormo yó no sine, hormo yó no sine, saisto ki yó no sine, Mogor de asé ítara endilla estekamot accíl de, añí ezzonor zudi lagai didde óile, añárar fura koum cánti no faiyum, etolla añí mori zaile zaiyum boi, honó ar koumolla añí lagai no diyum. Ó musolmanor jomaat, Allah formadde, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Tuáñra bekkún Allar rosire mozbut gorí dóro ya, ezzonolla ezzone lagai no do, ezzonolla ezzon ducmoni no goijjó. Íba yó tuáñr bái, íba yó añár bái. Añí zodi íbare lagai didde óile añár ekkán dhuañ zaiboi de. Añí zodi íbare Mogore gosai didde óile añár pawar zaiboi de. Etolla formadde, "Innamal mu'minuna ikhwa." Mumin hoó de íba bekkún bái bái. Allar nobi formadde, "La yajtami'ani fi qalbi abdin al hasadu wal iman." Aziya zodi eilla jubba gat di, fori matát di, eilla musolmanor dhek mari mari, ar musolman loi hásod goródde óile, Allar kosom gorí hoódde, Rosule formadde, honodin tor dilot iman no táibo. Ki no táibo ze? Iman no. Allar nobi formadde, "Ó hijrot goijjó de manúic, hijrot bole goronor fuáñti fuáñti, hijrotor age zedin guná goijjó de asé, Allah bole nizor wotonottún nelonor fuáñti fuáñti maf gorí dibo ya." Tóile mor muhtaram buzurg dustó, ze hijrotor zoriya Allah Rabbul Alamine añárar somosto guná maf gorí diye ya. Tóile hijrot yián añáralla laf óiye né náki guná óiye? Hoó de huzur, yián laf óito. Nizor gór félai ailam, bari félai ailam, nizor dec sári ailam, woton sári ailam. Aziya rifuzir kemor mazé zibon gorá foredde, honó kisimor cánti nái. Ó musolmanor jomaat ól, دار فانی کی سزا اونٹ پر نہ جا، نیکیوں سے اپنا اصلی گھر سجا۔ Duniya yián óilde añárar asól bari no. Duniya yián óilde añárar asól gór no. Duniya yián de asé ekkán yai. Duniya yián ekkán de asé ek saitta gór. Asól gór ziyán asé yián óilde ahérator gór. Bormat táileyó eddin ne eddin duniyaittú zagói foribó. Bangladecór mazé aññí muhájer boni rifuzi zindigi goródde yó eddin ne eddin duniyai sári zagói foribó. Mogor mor muhtaram buzurg dustó, e hijrot yiánor zoriya añára zará hijrot gorí ai, ehón Bangladeci musolman ólor añcor mazé, uçánor mazé, zagar mazé gór bañdí táikki, tarálla yó hoctho óiye né náki no? Ítara goru sóol fali faittó, ehón no farir. Keti hola gorí farito, ehón gorí no farer. Ó Bangladecór nosrot goijjó de musolman báiyain ól, onorár somporke Allah formadde, والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله. Zará bóli iman ainné, Allah formadde iman aní baade hijrot goijjé de óile, hijrot gorónor baade Allar ducmon loi jihad goijjé de óile, والذين آووا ونصروا. Allah Rabbul Alamin formadde, ze musolman ól hijrot gorí aiccé, hijrot gorí aiccé de únore ar musolmane zodi zaga di, gór di, biça di, mosóit di, iskul di, rasta di zodi nosrot goijjé de óile, Allah formadde, أولئك هم المؤمنون حقا. Ún óilde bóle háñthi mumin, subhanallah. Zará hijrot gorí aiccé, hijrot gorí aiccé de únore zune hoctho óileyó zaga di, nizolla tong óileyó gór di, zune zaga di, gór di, uçán di, mosóit di, modrasa di, iskul di, zune bóle nosrot goríbo. Allah formadde, ó nosrot goijjó de manúic, أولئك هم المؤمنون حقا. Allah formadde, ún óilde háñthi mumin. Huzur, cúde mumin boniyum de náki? Allah formadde, ó nosrot goijjó de manúic, zune goru fali no faror, eilla keti hola gorí no faror, muhájer ólore zaga diyó de tolla, Allah formadde goru fala no foribó, keti hola gora no foribó. أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. Allah Rabbul Alamine diyan kúcxobori der. Ek nombor mazé formadde, ó nosrot gorí, zaga di, mosóit di, gór di, ze musolmane musolman ólore nosrot goríla, Allah formadde ek nombor mazé, aññí Rabbul Alamin tuáñrar zibonor guná maf gorí dilam, subhanallah. Hijrot goróiyaré nosrot goijjé de tolla, Allah bóle zune nosrot goijjé, ítarare Rabbul Alamin tarar zibonor guná maf gorí diyé. Allah cúde maf gorí diyé de no. Ó nosrot gorí, goru fali no farodde, keti hola gorí no farodde, aziya de asé tong gorí añárar dóilla tuáñrattún táa foredde tolla. Allah formadde, ó nosrot goijjó de manúic, aññí Rabbul Alamin tuáñrar zibonor guná maf gorí donor fuáñti fuáñti لهم مغفرة ورزق كريم. Allah formadde, cúde guná maf gorí diyum de no. Allah formadde, añí tuáñrare, tuáñrattú gumanot nai de, tuáñrattú guman sára añí rizikore faragot gorí diyum. Subhanallah. Karim mani izzotor sáñte Allah cónmani rizik añí tuáñrare bebosta gorí diyum. Subhanallah. Allah yá diyé né no diyé? Cúde duniyair mazé diyé de no. Allah Rabbul Alamin Ansari ólor fuañti jonnotor mazé Allah bóle zaga dan goríbo. Subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, aziya hijrot gorá yián dhoóñr ham né cóñço ham? Tóile Allar Rosulor dhoilla zat, zibáre no banaitó Allar, Allaye zahér no goittó, ze nobiré Allah Rabbul Alamin duniyai banaibár age banaiyé, eilla nobiré Allah Rabbul Alamin hijrot gorá sára, ducmonor loi zuddó gorá sára Mokka Córif azad gorí di faittó né no faittó? Faittó né no faittó ze? Allah diyé né no de? Allah Rabbul Alamin Allar dhoilla, Allar eto boro nobiré 40 bosór nobuwot dan gorí, 13 bosór foijjonto Mokkar zominor mazé kafer ólor fiça hábai hábai, kafer ólor ottisar sói sói, Allar nobi sallallahu alaihi wasallamore 9 bosór, 53 bosóror mazé nobiré, dó nobi, tuñí Mokkat ai din foilai no faribá. Tuáñttú Mokka sári Modina hijrot gorí zagói foribó, zagói foribó. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor woton hoóde yián beci dhoóñr, beci dhoóñr. Allar nobi bóle zaibar cómot hañdi hañdi zadde, nobi, one ocánti no óiyo, ocánti no óiyo. Añí onor abbar hámaha Mokkar zominot aniyum. Subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, ó Rohingya musolman ól, onora yó himmot no háraiyó, nammu kanda no goijjó, cánti no óiyo. Hotidin foijjonto e Bangladecor rifuzi boni zindigi gorá foribó? Añárattú bol nai, cókti nai. Añárare honó decitta modot no gorér. Keén hoó ze? Honó dece modot no gorér. Añárattú boro boro ostoro yó nai. Añárattú de asé jet plane ó nai. Añárattú de asé eilla powerful ostoro yó nai. Añára keéngorí Arkanot zai nizor bosobas goríyum? Allah fare né no fare ze? Keén hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, Allah honnúa hoi faro né? Baitul Mukaddas hon ziyánore Folostinor mazé Israil ókkole ziyánore hon de asé weiran gorí felaiyé. Yían arek cómor mazé Bukto Nosor hoiyóre uggúa zalem accíl duniyair mazé. Ki nam ze? Duniyair mazé Allah Robbul Alamin sairgúa maincóre Allah Robbul Alamin duniyair hókumot átot dil. Duwa musolman, duwa kafer. Ére bútore uggúar nam Bukto Nosor. Uggúar nam óilde ki nam? Bukto Nosor. Ar uggúa óilde honnúa ze? Namrud. Buijjó né ze? Baitul Mukaddas ziyán asé yíanore, yá zeilla niki Israilore weiran gorí felaiyé, eilla nicána buzai felaiyé, eilla Baitul Mukaddas ziyán asé yíanore yó Bukto Nosor hoóde íbaye mefattún dóñzai felailá. Hozorot Uzair alaihis solatu wassalam uggúa poigambor. Íba zaga yían bái aiyér dé eçé. Baitul Mukaddosor mazé gór nái, abadiyó nái, manúico nái. خاوية على عروشها. Uldhai félaiyé dé kúmotot. Añárar eçé bolthúzar loi zeén gorí nifai félaiyé, añsai félaiyé mep. Eilla bóle Baitul Mukaddos yían accíl yíanoré yó Bukto Nosor hoódde báiye, خاوية على عروشها. Eilla gorí kúmotor nicán foijjonto añsai félaiyé, uldhai félaiyé. Uzair aláihissalatu wassalam mone mone sinta gorédde, "Ó Allah, zaga yíanoré eéngorí mefottúnottú añsai félaiyé, yíanoré uldhai félaiyé, nicán buzai félaiyé. Ó Rabbul Alamin, one abbar keéngorí zaga yíanor mazé manúic ól bosobas gorí fare fán gorí dibe a?" Ó Allah, eçé tó manúic ar zibon gorí nofaribó. Éilla gorí félaiyé, uldhai félaiyé, mone mone hoódde. Monor hotá fúne diba hon? إن الله عليم بذات الصدور. Monor hotá fúne diba hon asé? Hozorot Musa aláihissalatu wassalam nizor decóttu híjorot gorí Modoyun cóorot giyói. Modoyun cóorot zaiyóre Cúaib aláihissalamor maiyaré biya goijjé. Biya goríyoré nizor wotonor mazé aiyédde cómot bibiré loi fúañti, sólo asé fúañti. Aite, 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 hoddúr aiccé ra. Nizor bóle bibittún bacca óibolla, dhelibari óibolla, hoóñri dóijje. Maiyafuaindóttun hoóñri dóille ki lage? Ooin lage. Hozorot Cúaib aláihissalamor zamai Musa Kalimullah. Bibir obosta zettót mazé hóraf. Ar honó maiyafua dóronoi nái. Musa aláihissalam bóle bicí gairot ola accíl. Dinor mazé fúañti manúic ólor fúañti solafira goittó. Rati óile ítarattú alok ói zaito, kiyá fúañti ki asé dé, bibi asé dé etolla. Sefti no táibo dé. Añára gairot yían azai félaiyi. Mor muhútaram buzurgó dustó, etonor mazé bóle ekkán ooin dahá zar. Musa aláihissalam hoódde, "Ó bibi, one yíanottún tíyo, samne ooin dahá zar, aññí onolla ooin aní goi." Bibiré yían mazé tíya gorai rakí Musa aláihissalam ooinolla zar. Zetó bóle za, ooin yían muúmikká zagói. Zaite zaite zettót mazé Kuhe Turor hañsat giyé. Etór mazé Robbul Alamin dhak dedde, "Ó Musa, ziyánor ooin thári muúmikká aiyór, yían ooin no. Aññí óilam de tuáñr Rob, فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى." Tuñí aiccó de yían bicí fobitro zaga. Yíanor mazé zuta loi aái no fare. فاخلع نعليك. Tuáñr théngor zuta kúli félo. Mosóitot zuta loi góli fare né? Musare hoódde, "Ó Kalimullah, fobitro zagar mazé zuta loi dhúki no fare. Tuáñr théngor mazé asé dé zuta kúli bair gorí félo." Musa aláihissalame zuta kúli félaiyé. Zuta kúli baade hoódde, "Ó Musa, aññí tuáñr maar loi wada goijjílam, tuáñre dase ene no fathaiyum maar hañsé, tuáñre dase nobuwot loi fathaiyum bóli wada goijjílam. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى." Ó Musa, aññí hoódde ín diyan lagai, han lagai fúni lo. إني أنا ربك فاخلع نعليك. Aññí tuáñr Rob. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني. Ó Musa, añí óilam de tuáñr Rob, tuñí ekmatro duniyar mazé ebadot goríba de ek Allar. لا إله إلا الله موسى كليم الله. Allah Rabbul Alamine hoódde, ó Musa, tuáñttu ehón ham ki ói faronné? اذهب إلى فرعون. Ferunor hañsé zo. Ferune tuáñr koumoré beci zulum goijjé. Ferune tuáñllai bóli tuáñr dase koumor házar házar morotfuaindóre kotol gorí félaiye, házar házar maiyafuaindóre rep goijjé. Ó Musa, tuáñttu dase inor foticód luwa foribó, tuáñttu inor bodola luwa foribó. اذهب إلى فرعون. Suza hoikká zo, Ferunor ikká zo. Etór mazé mor muhtaram buzurg dustó, Ferune zettór mazé Ferunor ikká zaito hoiyé, zaito hoódde íba hon? Rastar mazé, fotór mazé murar hañsat haré félai aiccé? Musa alaihissalam mazé mone mone báfedde, ó Allah, zeçé dase honó uggúa sáñti nái, fúañijja nái, ekela zagar mazé bibi uggúare búa gorai aiccí. Ó Allah, tui hoódde Ferunor ikká zaitam, añár bibir obosta keén óibo? Subhanallah. Muúmikká bóle haiyó marer ekká ekká. Etór mazé mor muhtaram buzurg dustó, ontoror báca buzí de íba hon hoilam? Allah bóle hoódde, ó Kalimullah, muúmikká ek haiyó dó no maris, atór mazé laçí asé dé, laçí íba fattorot bari mar. Tuáñr dilor mazé cóndo óiye, fattoror mazé ki mar? Musa alaihissalame fattorot bari maijjé, saádde ar uggúa fattor íbar bútore. Allah hoódde íbat mar, íbat uggúa maijjé fattor, íbar bútore uggúa fattor, yar baade hoódde íbat uggúa mar, íbar bútore maronor cáñte cáñte lok uggúa bóle tin fattoror bútore fata uggúa galot loi saba, subhanallah. کس چیز کی کمی ہے مولا تیرے گلی میں، عقبیٰ تیرے گلی میں، مولا تیرے گلی میں۔ Etór mazé Musa buzí félaiye, ó Rabbul Alamin, ze Allaye tin fattoror bútore e mohlukore hána fai faredde zat, añí buzí félai, niccoi añár bibire hefazot gorí faribi. Mor muhtaram buzurg dustó, Musa alaihissalam hijrot gorí zai Modiyon cóoror mazé bói táikke né, náki foticód loiyé? Ke hoó ze? Bodola loiyé né, náki job gorí gorí? Ó juan ól, maiyafua uggúa fuñde fuñde gúrai gúrai añí edde onor dhoilla kemor mazé sóori gorí bói táikke né, náki Allar poigambor Musare hoódde, اذهب إلى فرعون, bodola logói, tuáñlla bóli házar házar morotfuain kotol gorí félaiye, tuáñlla bóli házar házar maiyafuaindóre Ferune rep goijjé, اذهب إلى فرعون. Ó musolmanor juan ól, شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں سے زندگی جینے سے مرنا بہتر، اس طرح ہو زندگی۔ Musa alaihissalam giyé direct suza. Zai baade hoódde, Musa yar age kintu neeli gil goi de, Musar bodyguard uggúare mari neeli gil goi de, ene no neele, bodola loiyé, lolti loiyé. Mor muhtaram buzurg dustó, zai mottor sira siri, Musattú ostoro yó nai, Musattú sáñti yó nai, single eka. Musa alaihissalam zai hoódde, ó Ferun, añí honnúa hoi faronné? Hoódde honnúa, zibá tor góror mazé háilam, zibá tor góror mazé dhoóñr ói, kulot loi mottor dhas gorí mari, tor hanna fán gorí dilam de añí Musa Kalimullah. Añí Musa ibá, hoi faronné, sinonné? Toi ó thík asé, keén hoódde? Keén hoódde no? Tottú fora foribó, لا إله إلا الله Musa Kalimullah. Tottú mon doraibá fara foribó. Éttor mazé Ferune bóle hoódde ki hoós? Ana rabbukumul aala. Nauzubillah, aññí Húda, tui abbar añáre hon Húdar kolima foitté hoór? Musa hoódde, ó Ferun, ín nosolibó ar, aññí ene no aññí, hon Húda no, hon Húdar kolima foitté hoóidde hoói faronné, zibá tor Húdaya, zibá tor soiddó guctír Húda, zibá tor bafdadar Húda, malikal mulki tu'til mulka man tasha, wa tu'izzu man tasha, wa tuzillu man tasha. Ó Ferun, aññí hon Húdar hotá hoóidde hoói faronné, malikal mulk, zibá fura duniyar malik, duniyar mazé zedún supar pawar asé, tor óite loi, ún bekkúnor supar pawar, subhanallah. Íbar kolma for. Éttor mazé bóle Ferunottú ekka ekka dhor golér. Ferune hoódde, thík asé, buzílam, tui nobi de yíanor tottú honó dhokument mujaza asé né? Tottú mujaza asé né? Nobi de yían aññí buzí loiyum. Tui nobi eéne hoilé no mainnúm. Nobi de yíanor honó proman asé né? Hoódde keén asé né? Hoódde laçí íba yá. Honnúa? Laçí íba, laçí íba loi bout ham goré. Imam Gazali rahmatullah alaihi uggúa boro imam accíl, añárar nobir ummot. Hadis uggúat asé dé, "Ulama ummati ka ambiyai bani Israil." Ahéri zomanar bóle alem ól agor agor nobi ólor borabor, subhanallah. Musa hoódde íba bicí gorom toó. Añárar nobiré bóle alem ólor mazé dóri félaiye, "E Muhammod, ín ki hoiyódde? Hoçé tuáñr moloi, hoçé añárar nobi?" Enka hoiyós? Allar nobi hoódde, "Ó Kalimullah, ín aññí kiyólla hoiyí dé aññí zubane no hoiyúm. Aññí ze moloiré tuáñrar borabor banaiyí, éilla moloiye dibo, subhanallah." E moloiye dibo de zuab. Hoódde ói niki? Imam Gazaliré dhaikké bóle. Imam Gazali ke? Imam Gazaliré muúntu buwá goráiye, alem ólor. Musaye fusár lodde, "Ó futu, tor nam ki nam?" Hone fusár lodde? Musaye fusár lodde, Imam Gazali hoódde, añárar nobir ummotoré, e zomanar moloiré. Etor mazé Imam Gazali hoódde, "Añár nam Gazali, añár bafor nam enam, dadar nam enam, bordadar nam enam, tordadar nam enam, yárbaade enam, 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 Adom foijjonto foóñsai diyé, subhanallah." Ki foijjonto foóñsai diyé dé? Yar dada fusár loilé dé hoi no fari. Añár bar nam ki nam? Hoódde Abdul Aziz. Baba Abdul Aziz bar nam ki nam? Sikandar. Sikandar bar nam ki nam? Hoódde no zani. Ke hoódde? Imam Gazali hoódde íba sadaron no. Nizor baf baade bazai dite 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 añára bekkúnor baf Adom foijjonto nosolore foóñsai diyé, subhanallah. Musa alaihissalam guccá ói giyé. Hé fua, bari kol de na? Toré aññí edin hoitó hoiyí né, tor nam ana hoitó hoiyí dé. Etor mazé hoódde, "Ó Kalimullah, yían aññí ene hoiyí dé no, tuáñttú cíkki dé." Hattú cíkki dé bóle? Hoódde, "Aññí Musa tuáñttú cíkki dé." Keén añáttu cíkki dé? Hoódde, "Aññí tuáñttú cíkki dé." Keén añáttu cíkki dé? Ó Musa, zubanoré gorom no goijjó, thánda goró. Allaye fusár loiyé dé, "Ya Musa, wa ma tilka biyaminika ya Musa?" Ó Musa, tuáñr den átot asé dé íba ki? Allah fusár loiyé dé. Allah Musattú fusár lodde, "Ó Musa, tuáñr den átot asé dé íba ki?" Musaye hoódde, "Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahussu biha ala ganami wa liya fiha ma'aribu ukhra." Allah fusár loiyé dé átot asé dé íba ki? Musaye cúde laçí hoiyé dé no. Musaye hoódde, "Ó Robbul Alamin, átot asé dé íba laçí, íba loi bot di, íba loi fata fari, íba loi sóol sorai, íba loi ducmon mari, íba loi dase bout ham goríya." Ó Musa, Allah fusár loiyé dé ki? One cúde laçí no hoi, lamba gorí kiyólla hoiyó sai? Sual hora óiye né norom óiye? Etor mazé Musa hoódde Gozali, acek ódde macuk zodi dola ódde óile, premik ódde premika dola óile, zeto hotá lamba goré toto gom la. Allah hoódde íba acek, añí Allar macuk, añí Allar acek, Allar macuk. Allaré lot faiyí de thaimot hotá zeto lamba gorí, toto gom la de, etolla Allar ino hoi lamba goijjí de. En hoiyóre Gozali hoódde, ó Kalimullah, añí uggúa sadaron manúic, onor dhoilla uggúa Kalimullah, zibá dhairek Allah loi hotá hoilde nobi, eto boro nobi faiyí de óile Musa hoile one añár loi zibonot hotá no hoiba. Etolla one ze lamba gorí monore cánti diyo, yá, añí onor loi lamba goríyore onor didar beci hásil goijjí de, subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, etór mazé Musa hoódde, Muhammod, buzí félai, buzí félai, ulama ummati ka ambiyai bani Israil. Tuáñr moulovi ólore añárar nobir borabor kiyólla hoiyé de yián buzí félai. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, e laçí ibá Musattú fusár de, Musa, Ferune, tuáñttú mujeza ki asé? Musaye hoódde, Ferun, añáttu laçí asé, mujeza. Ki asé bóle? Ferune hoódde, eilla laçí, tor gáttu betor laçí, añáttu cúnar laçí házar házar asé. Musaye hoódde, Ferun, galbazi no goris, hoçé tor laçí, hoçé añár laçí, ibá sadaron laçí no. Etór mazé hoódde, Musa, tor laçí keén de? Musa alaihissalamore Allah bóle hoódde, Musa, tor laçí fela. Laçí felonor fuañti fuañti Allah bóle eto boro uggúa sáp banai diyé, subhanallah. Ferune hoódde, tui to boro jadugor. Ei hísabe añí tor loi ham no goijjúm né? Añáttu eilla jadugor añí hábai hábai, thóiror kiyangor kutta fale fán falidde, házar házar añáttu jadugor ól asé. Ítara loi aiyídde háilla tui loi ki kéla óibo? Laçí kéla óibo, ki kéla óibo? Laçí kéla óibo. Mor muhtaram buzurg dustó, Musa hoódde, yá óiye, mouka faiyí. E thaimot ói, macállah, hoi Musa bóle toiyar óiye. Musa alaihissalam toiyar óiye, peliyar óle zen dres sila, éilla bóle jadugor ólor uggúa dres asé. Musa alaihissalamore hoódde, Musa, tuáñttú ibá fina foribó. Dres ibá. Musa hoódde, Ferun, añí de asé jadugoror fucák no findi, wa libasut taqwa, añí de asé tokuwar fucák findi de. Keén asé? Fucákor mazé ekkán asór asé. Añárar decór mazé Mog ódde bicí sáista, bodro Mog ódde añí thíyar mazé fecáf goijjé de no dekí. Deikkó no ze onora? No dekí. Mogor eçé ká fesrafkánar mazé leká asé, "Dhaçaraiya fesraf kora zabe na", íte thíyar dedde dhaçai. Eçé fesrafkánar lekí diyé de, "Dhaçaraiya fesraf kora zabe na." Hoçé lekí diyé de? Fesrafkánar thíyar mazé fecáf no goittó lekí, íte ódde marer de thíyar. Házar házar musolmanor fuain zin fen finde, íte boile fen siri zargói, toi íte thíyar no muti ki gorí mutibo? Fucákor ekkán asór asé, mor muhtaram buzurg dustó. Aziya añárar maa boinain ól éilla beporda ói zargói, kiyá fucákor asór foredde etolla. Etolla sunnoti lebas ibáre dóri dóriba, dóri rakíba. Musare findai faijjé né? Musa alaihissalam hoódde, añí no findi. Toi añár gua tuáñrattú finda foribó de. En hoi Musa alaihissalamore zadugoror fucák bóle findai no fare. Musa alaihissame gat diyé de jubba, matát diyé de fori, zadugor bekkúnottún bóle jubba de fori matát diya foijjé, subhanallah. Lebas zettór mazé aigiyói, mor muhtaram buzurg dustó, hotá buzor ze? Ar kúliye zudi ei panjabi gat no di, thai findi, fen uggúa findi, het uggúa matát dile, gom gairotole maincé salam dibo né? Háram no dibo? Yaka panjabi gola di, matát tufi diya zele salam 1000 ain no óibo, matá zaite zaite. Keén asé? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, lebasor mazé ekkán asór asé. Musa alaihissalamor fucák zettór mazé ítara jubba fori matát di félaiye. Etór mazé Robbul Alamin hedayotor nur dháli diyé, subhanallah. Ítara zettór mazé fucák íba gat diyé, ítarattún bóle adof aigiyé goi. Musare fusár de, Musa, laçí kela hone age daháiba né, náki añára daháiyum? Fusár lodde izzot gorá cúru óiye dé. Musaye hoódde aññí dahái age. Eén hoi bóle Musa alaihissalamor laçi felonor fúañti fúañti ítarar zedún asún bekkún ek goracót hái felai, Ferunor bildingot dóri Ferunore singel diye. Hétor mazé ítara deri nogoré, "La ilaha illallahu Musa Kalimullah." Ferune hoódde, "Ainní de aññí tuáñrare, tuáñra manódde Musar hotá, tuáñrare céc, tuáñra bekkúnore kotol gorí felaiyum." Ferune bóle zadugor 70,000, bekkúnore kotol gorí felaibálla faisala diyé ya. Ítara hoódde, "Ó Ferun, توحید کی امانت سینہ میں ہے ہمارا، آس نہیں مٹانا نام نشاں ہمارا۔" Ó Ferun, foran di felai fariyum, mogor foijjé de kalma la ilaha illallahu Musa Rosulullah. Zibon di faijjum, kalma firai no diyum, firai no diyum. Ya mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jamaat ól, aziya de asé foran basaibálla Arkanottu aiccí de, aziya eçé Yurofot zairgói de, aziya de asé mangsi maridde, aziya de asé kalma besibálla, aziya kiristanor dalal boni, kiristan boni zairgói de. Ó musolmanor jamaat ól, Amerika no táibo, dalal no táibo. Allah Rabbul Alamin eddin eddin duniya yián hótom gorí felaibo. من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Bangladecor zominot tái imanore sibi dóri háito no failiyo, mootor ottór mazé kalma wala zodi hoborot giyó de óile, Allah bóle jonnotor giros banaibo. Mor muhtaram buzurg dustó, iman aní felaiyé de honnún? Zadugor ól. Allah di feçáiye de hár hañsé? Ferunor hañsé iman dawot dibálla di feçáiye de háre? اذهب إلى فرعون hoiyé de no na? اذهب إلى zadugor hoiyé no, no? No ho, keén hoiyé de? اذهب إلى فرعون. Ferunor eçé za hoiyé de, ya iman aní felaiyé de honnún? Musa to no mati tái no fare de íba no. Íba mata fore de íba. Honnúa ze? Musa alaihissalam Allar loi telifon gorér, "Ó Rabbul Alamin, قادر قدرت تو داری، ہر شے خواہی آ کنی، مردہ را تو جان بخشی، زندہ را بجا کنی۔" Ó Rabbul Alamin, mamala uldha ói giyói, Allah di feçáiye de Ferunor hañsé, mogor Rabbul Alamin, iman ainné de zadugore ki buzi no faillám. Allah bóle, "Ó Musa, ettór mazé kélar moidanot laimmos, aññí Rabbul Alamin arocottú saidde, tor gaar mazé asé de fucak, zadugaror gaar mazé zettór mazé dekí, aññí Allattú corom aigiyói, ar hedayot no di tái no fari, hedayot di felaiyí." Subhanallah. کس چیز کی کمی ہے مولا تیرے گلی میں، عقبیٰ تیرے گلی میں، مولا تیرے گلی میں۔ Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin Musa alaihissalamore di feçáiye de direct Ferunor hañsé. Ferune Allah Rabbul Alamin ekku motot Ferunore dhufai mari daháiye né no dahá? Ferunottú pawar accíl né no accíl? Ferunottú sáñti accíl né no accíl? Accíl. Musattú ostoro yó nái, fáthi yó nái, illa kissú nái, kissú nái. Mogor accíl ki? Iman. Ki accíl? Yá Rabbul Alamin formadde, ó Arkanottú ai, eçé de asé bosobas goródde manúic ól, eçé táibolla aiccó de no. Allah formadde, "والذين آمنوا وجاهدوا في سبيل الله." Arkanottú aiyóre, eçé zodi duan gorí gorí thiyar bunda hamot dóile, e thiya loi cúk gorí no fariba, e thiya loi ekkán górot gorí no fariba, uggúa fuare digiri yó hásil gorí no faribá, boron faribá, imanor gán arai faribá. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin formadde, "ولا تهنوا ولا تحزنوا." Mor muhtaram buzurg dustó, huzur, tóile thík asé, buzílam, Musattú kissú no accíl, Allah accíl, añárattú kissú nái, Mog bagittú powerful ói giyói ítara, ítararé Cinaye bol der, Hindustane bol der, Bárote bol der, Nepale bol der, añáráre Bangladece bol no der, Hindustane bol no der, añáráre honikka bol no der, añára nizor hók keéngorí loiyum? Allah Rabbul Alamin formadde, "ولا تهنوا." Ó musolmanor jomaat ól, tuáñra hímmot no araibá, "ولا تحزنوا", tuáñra perecán no óiba, "وأنتم الأعلون", hámaha, hámaha, incállah tuáñra zitiba, "إن كنتم مؤمنين". Córto óiye de, ostoro no laibo, hátiyar no laibo, manúic beci no laibo, háñthi ekkán imanor dorhar, iman no laibo. Háñthi imanor dorhar de. Kiyór dorhar de? Musattún iman accíl de né ostoro accíl de? Musattú fáñthi accíl de né iman accíl de? Añárar nobittú fáñthi accíl de né iman accíl de? Etolla Allah formadde, "ولا تهنوا", tuáñra hímmot no araibá, "ولا تحزنوا", tuáñra perecán no óiba, "وأنتم الأعلون", tuáñra hámaha zitiba, "إن كنتم مؤمنين", tuáñra zodi háñthi mumen óiyo de óile, háñthi mumen óile zitiba de, tuáñra zodi háñthi mumen no ói, tuáñra zodi zuddó goró de óile ó honódin no zitiba. Tóile añárattú zitibálla age ki ówa foribó? Ki ówa foribó ze? Mumen hare hoó? Cék Foriduddin Attar rahmatullahi alai háñthi mumenor forisoy dedde. Honó uggúa maincóttu zodi háñthi mumen boinno mone hoó, sairgán bole jinisóre sairgánottún fák gorá foribó. Hoó noré? Sairgán cizoré, sairgán jinisóttu fák goijjé de óile manúic ibá háñthi mumen, ibáttu ostoro no táileyó, ibáttu pawar no táileyó, ibáre modot goróiya no táileyó, Rabbul Alamin modot goríbo, subhanallah. Hóde ki ki? Cék Foriduddin Attar rahmatullahi alai formadde, "هر که باشد اهل ایمان ای عزیز، پاک دارد شهر و چیز از شهر و چیز." Ó mumen boitto sódde manúic ól, cúde nomás foille mumen hoó no za, thufi matát dile mumen hoó no za, mumen bonibálla hókkán quality laibo. Number 1 or mazé formadde, از حسد اول تو دل را پاک دار، هیچ تن را بعد ازین مؤمن شمار. Ó musolmanor jomaat ól, zedune foijjó لا إله إلا الله محمد رسول الله, Arob ók, Ajom ók, Bangali ók, rifuzi ók, Hestani ók, Pakistanor ók, Hindustanor ók, Afrikar ók, Amerikar ók, zedún bole kalma foijjé de asé, Allah formadde, "إنما المؤمنون إخوة." Mumen hodún bekkún bái bái, mumen hodíba bekkún bái bái. Etolla báiye báiye mili táa foribó. Ek báiye zodi ar báiyolla, از حسد اول تو دل را پاک دار، هیچ تن را بعد ازین مؤمن شمار. Kalma foijjé de musolman, ek bái ar báiyolla zodi hásod gorí de óile, añí de honódin no zitiyum, honódin nizor hók no faiyum. Etolla Rosule formadde, ek báiyottú ar báiyolla dilor mazé hásod no raká foribó. Ki no raká foribó ze? Hásod no raká foribó. Hásod rakíle keénde hoói faronné? Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, ó ekzonolla ekzone hásod goródde manúic, mor muhtaram buzurg dustó, hásotor zoriya sairgán hóti, dhoóñr dhoóñr hóti hoón. Ek nombor mazé Rosule formadde, "دب إليكم داء الأمم." Ó iman ainnó de manúic ól, kalma foille cúde mumen óde no. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, tuáñrar bútore agor agor nobi ólor ummot ólor bútore accíl de ekkán kensar biyaram, eilla ekkán biyaram tuáñrar bútore goler gái, yián óilde ki hoói faronné? الحسد والبغضاء, yián óilde hásod de bugzo. Rosule formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, agor agor nobi ólor bútore accíl de hodin biyaram, éilla ekkán biyaram tuáñrar bútore goler goi, yián óilde al hasadu wal bagzau, hásot edde bugzo." Ó musolmanor jomaat, añí zodi ar báilla hásot gorí de óile, íbar hóti óibo de no, añár hóti óibo de, íbar gunári óibo de no, añár gunári óibo de. Etolla formadde, hiyal halika, hásot bóle erai féle. Allar Rosule formadde, "La aqulu tahliku shara." Ó musolmanor jomaat ól, hásot goille erai félaibo mani, tuáñrar matár sul eraibo de no, walakin tahlikud din. Ek báiye zodi ar báiyolla, ek musolman arek musolmanolla, uggúa kolma foijjá musolman arek kolma foijjá musolmanolla zodi dilor mazé hásot rakó de óile, Allar nobi formadde, tahlikud din. Hásotor zoriya ek nomboror mazé tuáñrar bútore ze iman basaibálla buli hoiccó, ze Islam dormo kobul goijjó, dilottún bóle iman yián, dilottún bóle din yián bair ói zaiboi. Ek nomboror mazé din borbad di félaibo, subhanallah. Hásote ek nombor ki borbad di féle? Ki borbad di féle? Hásotor biyaram asé né nái? Hoó de huzur, hásot haré hoó? Hásot hoó de uggúa maincóre ezzone izzot gorér, añáttu gom no lagon, ezzone cúndor gorí soli farer, añáttu gom no lagon, ezzon de asé giya ór, ítare gom no lagon, ezzone golló de yíanore báñgi felon, yián óilde hásot. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, ek nomboror mazé hásotor zoriya tuáñrar din borbad zaiboi, subhanallah. Ki borbad zaiboi ze? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Wallazi nafsi biyadihi." Allar kosom añí hoidde, ze zator kobzaye kudurotor mazé añí nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor jan asé. Allar nobi formadde, "La tadkhulul jannata." Ó musolmanor jomaat ól, tuáñra etón foijjonto jonnotot no zaiba, zeton foijjonto tuáñra háñti mumin no bono. Rosule formadde, "Wala tu'minu," etón foijjonto mumin no óiba, zeton foijjonto ek musolmane arek musolmanore hatta tahabbu, ekzon arekzonore muhabbot no goró, etón foijjonto tuáñra honodin mumin no óiba, mumin no óile honodin jonnotot no zaiba. Etolla hásotor zoriya ek nomboror mazé mor muhtaram buzurg dustó, añárar din borbad zagói. Dui nomboror mazé Rosule formadde, ó musolmanor jomaat ól, iyyakumul hasada, hásotottún basó, tuáñra hásotottún dure táko, hásotottún basó. Fa innal hasada yakulul hasanat. Tuáñra zodi ek dháye arek dháyolla, ek partiye arek partilla, ek musolmane arek musolmanolla, tuáñra zodi dilor mazé hásot rakó de óile, tuáñra zodi hásot goró de óile, fa innal hasada yakulul hasanat. Zedin nek amol goró de asé, zedin duniyar mazé bála amol goró de asé, Allar nobi formadde beggúnore borbad di félaibo ya. Rosule uggúa mesal diye, zendilla niki, kama takulun narul hatab. Ó musolmanor jomaat ól, zeilla oin dóra dile dargúare furiyóre sái gorí féle. Ó musolmanor jomaat, nomaz foródde nomazor suabore, eilla bála amol goródde bála amolor suabore, zodi ekzone arekzonolla hásot goródde óile, ek dháye arek dháyolla hásot goródde óile, ek kolma foijjá musolmane arek kolma foijjá musolmanolla hásot goródde óile, hínsa goródde óile, eilla tuáñra zedin nek amol goróra, inore Rosule formadde, oine zeilla dargúare borbad di féle, eilla tuáñrar nek amolore borbad di félaibo ya. Ya hoóna ye hoti? Diyan, ya hásotor biyaram asé né nái? Mor muhtaram buzurg dustó, tin nomboror mazé formadde, ó musolmanor jomaat, la yajtami'ani fi kalbi abdin al hasadu wal iman. Ó musolmanor jomaat ól, ek musolmane arek musolmanolla hásot goródde óile, Allar nobi formadde, ekkán kolbor mazé hásot edde bóle iman joma no óibo honodin. Subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, ekzone arekzonolla hásot goródde goródde óile, ek parti ar ek partir leházot goródde óile, ek musolman ar ek musolmanore dóri Mog bagire lagai dódde óile, Allar kosom formadde, لا يجتمعان. Rosule formadde, tuáñrar kolbot honódin iman no táibo, hásot tákde óile, hásot zodi tákde óile iman no táibo, iman tákde óile honódin hásot gorí no faribá. Mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, aziya Mog bagire zibá lagai dili, ibá dhoilla kolma foijjé, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ibá kolma foijjé musolman no né, ibá dhoilla, onor dhoilla sadaron manúic no. Zibá de asé maa boinor bodola loibolla, zibá de asé Islam dormo Arkanor mazé basai rakíbolla, zibá nizor janore kurbani dibolla giyé de musolman. Aziya tuáñra Mogor dalali gorí, aziya Mog loi gom kualaibolla, aziya eilla uggúa musolmanore keéngorí Arkanor zalemor átot tuli dila zai. Ó Arkanot asó de musolman ól, tuáñra zune Mogore dórai dili, Allar kosom gorí hoidde, Allah Rabbul Alamin hácoror moidanot tuáñrare honódin maf gorí no dibo. Allah honódin ki gorí no dibo ze? Ibá musolman no né? إنما المؤمنون إخوة. Mumin hoó de ibá bekkún bái bái, honódin beiman bái ói no fare. Beiman hoó de ibá bái ói fare né? Keén hoó ze? Aziya Arkanor mazé mor muhtaram buzurg dustó, añára bout zon Mogor loi gom accílam, ítara edin plan gorédde, añáre honódin information dil né hoó sai? Ke hoó, tuáñrare mariyum, en hoi, añár górot táki, añár góror mazé hái, añáre hóbor hoil de hoó na hoó sai? Ke hoó ze? Aziya mor muhtaram buzurg dustó, onoráttu monot asé né hoó no óibo? Garatibilor mazé Ukkiya Mongor dua manúic mari félaille monot asé né? Murunge mari félaille monot asé né? Aññí Amudiya madrasat, Hefzohán madrasat zaidde. Garatibilor u foirar iyóntun Gungattala murung hodún dóriyore baijja baijja de. Baijjar, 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 hone maijjé de hoó. Ami hoibó, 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 hoiyúm, hoiyúm en gorír. Saikel uottú sesar de, zettót mazé mara bon goijjé diya hoó sai. Hoó de ami ki zani? Ami ki zani? Ó musolmanor jomaat ól, aziya hodún murung, zune dormo yó no sine, hormo yó no sine, saisto giyó no sine, Mogor de asé ítara einla estekamot accíl de, aññí ezzonor zodi lagai didde óile, añárar fura koum cánti no faiyum, etolla aññí mori zaile zaiyum boi, honótte añár koumolla aññí lagai no diyum. Ó musolmanor jomaat, Allah formadde, واعتصموا بحبل الله جميعا. Tuáñra bekkún Allar rosire mozbut gorí dóro ya, ezzonolla ezzone lagai no diyó, ezzonolla ezzon ducmoni no goijjó. Ibá yó tuáñr bái, ibá yó añár bái. Aññí zodi ibáre lagai didde óile añár ekkán dhuañ zaiboi de. Aññí zodi ibáre Mogore gosai didde óile añár pawar zaiboi de. Etolla formadde, إنما المؤمنون إخوة. Mumin hoó de ibá bekkún bái bái. Allar nobi formadde, لا يجتمعان في قلب عبد الحسد والإيمان. Aziya zodi eilla jubba gat di, fori matát di, eilla musolmanor dhek mari mari, arek musolman loi hásot goródde óile, Allar kosom gorí hoódde, Rosule formadde, honódin tor dilot iman no táibo. Ki no táibo ze? Iman no táibo. Tinnán óiya, hásotor hóti hoán. Ek nombor mazé ki borbad zagói? Din borbad zagói. No fúnor falla. Kiyá, kensar yían añár bútore asé de, añárar bútore. Ek nombor ki borbad zagói? Din borbad zagói. Dui nombor amol borbad zagói. Ki zagói? Tin nombor iman borbad zagói. Ó musolmanor jomaat, sair nombor mazé ki hóti ói faro né? Ekzon arekzonolla hásot goródde óile somazor mazé cánti no faiba. Ekzon arekzonolla, ek bolokor maincé ek bolokolla, ek decor maincé ar decor maincólla hásot zodi goródde óile, Allar nobi formadde, eçé honódin cánti no faiba. Ki no faiba ze? Etolla Allar nobi formadde, از حسد اول تو دل را پاک دار، ہے شیطان را بعد ازیں مومن شمار. Ó kolma foijjá musolman ól, ostoro no laibo, fathi beci no laibo, hátiyar no laibo, ar decottú modot gorá no foribo. Allah Rabbul Alamin formadde, ولا تهنوا, tuáñra himmot no háraiba, ولا تحزنوا, ocánti no óiba, perecan no óiba. Kolmar bouthá loi zettót mazé Arkanot zai, tuáñra mumin boni zaiba. Añí Allah tuáñrar fúañti tákiyum. Subhánallah. Hon táibo? Fura duniyai ek dhákottú Allah nái, zitibo né? Fura duniyai bekkún muhálef, Allah ekzon asé dé óile, fura duniyai añáre ekkán kecót dó lari nofaribó. Subhánallah. Faribó né nofaribó? Hozorot Ibrahim aláihissalam fura duniyai ek dhákottún, Ibrahim aláihissalam cúde ekzon gaga ek dhákottún, Ibrahimottú honikka nái, mogor asmanor malik, la ilaha illallahu Ibrahimu Khalilullah. Hon no accíl? Fura duniyai no accíl, mogor duniyair malik accíl. Ibrahim faijjé né Nomrud faijjé? Nomrud hoódde íba fura duniyair super power raza, e zobanar fosomadda. Allah fura duniyair hókumot tuli dil de, éçe bútore hon accíl? Nomrud accíl. Nomrud hoódde íba húdair dawa goijjíl, zedún manúic accíl, ún bekkún Nomrudor hotá loi uçíto, Nomrudor hotá loi boito, Nomrude zeén hon gerito, mogor ezzone no mainto, íba honnúa? Kholilullah. Íba honnúa? Kholilullah. Ibrahime zettót mazé hotá no maner, Ibrahime muhálef gorér, Ibrahimore bakkánat golai di norom goli zail, oinor mazé furai di norom goli zail, Ibrahimore oino foijjonto furi no fare. آہ کے لطف ہے شہرا اظہار کر، با خلیلش نار را گلزار کر. Ibrahimor dilot iman asé de etolla Nomrudor oino foijjonto zali hótom gorí no fare. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah formadde háñthi iman zodi banaiyó de óile ostoro yó no laibo, fathi beci yó no laibo, Cinar yó no laibo, Hindustanor no laibo, ekmatro laibo de háñthi iman. Háñthi iman loi zodi giyó de óile Allah Robbul Alamin formadde, añí oboicco tuáñrare modot goríyum. Ki goríyum ze? Etolla modot goitté age corto ki bana foribó? Ki bana foribó? Mumen ówa foribó, no buzí abar, azi kessú no buzóra. Ki ówa foribó age? Mumen ówa foribó. Mumen óite ek nombor corot, añára bekkún kolima foijjá bái bái, etolla ezzon loi ezzon loi házot no gorí, ezzon loi ezzon bekkún mili gorá foribó né, náki part part gorí gorá foribó? Ke hoó ze, etolla ezzon olto ezzone bekkún mili zodi gorí dóile añár kuwot baribó, Allar modot aibó. Añár gañi gorí dóile, ibar gañi iba goré dóile, añí ibar loi no mili dóile, iba zodi añár loi no mili dóile, honodin modot no aibó, mumen no óiyum, mumen no boni, e duniyar mazé zodi jan di dóileyó, jan diya iín honodin hazot no aibó. Etolla ó kolima foijjá musolman ól, añára bekkún bái bái, فأصلحوا بين أخويكم. Insán hísafe bout hoijja, fosad wagaira óibo né no óibo? Óibo dóile Allah formadde ek nombor maf gorí diya foribó. Ki gorí diya foribó? Añáttu ibare maf gorí diya foribó, ibattu añáre maf gorí diya foribó, añár hásti mithái diya foribó, ibar hásti mithái diya foribó. Añí zodi añár poziconot táki, iba zodi ibar poziconot táke, iba ibare maf gorí no dile, añí ibare maf gorí no dile, añára musolman honodin no boinnum. Kolima foille cúde musolman óde no. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Robbul Alamin formadde, إنما المؤمنون إخوة. Mumen hoóde iba fura duniyair kolima foijjé de óilok, hala koum óilok, rama koum óilok, maiya óilok, morotfua óilok, Allah formadde, إنما المؤمنون إخوة. Mumen hodún bekkún bái bái. فأصلحوا بين أخويكم. Tuáñra afosor mazé hoijja óiye dóile, afosor mazé no milot dóile, ar hodún mazottú diyai bekkúnore milai di felo. Milai dilor fúañti fúañti ezzon ar ezzon loi zettót mili zaiba goi, ezzon ar ezzonore maf gorí diba. Arcor malik Allah bóle tuáñrar zibonor guná maf gorí dibo ya. Ki gorí dibo ze? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, añára ezzon loi ezzon zodi sira táki dóile, ezzon loi ezzon no mili dóile, añár bóta añí pawar ola kolai dóile, añár bóta añí takot ola kolai dóile, honodin decót zai faijjum né? Etolla decót zaito mone óile bekkún wai wai kuni, bekkún de asé millot, bekkún yunaithi boni, Allar rastar mazé bekkúnottú neela foribó, neela yián añár ham né nobir ham? Haró ham ze? Nobiye goijjíl de ham né náki añára gorír de ham? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, hodé huzur eçe zaile laf ki? Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, إن في الجنة مائة درجة. Jonnotor mazé bóle Allar rastat neele de mujahidin ólolla Allah 100tán jonnotor thala toiyar gorí raikké. Subhanallah. Ho thala? Bacá gor né? No, mor muhtaram buzurg dustó, Rosule formadde, "Ó mujahid báiyain ól, أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله." Ó mujahid boni, nizor góror hóbor no loi, gór bari sinta no gorí, nizor maa boinor foticód loibolla, Arkanore firai loibolla, Arkanot modrasa gorí faribólla, mosjid bani faribólla, azan di faribólla, Islam dormo mani faribólla, zone nizor sina bunu sina kúli di, zará Allar rastar mazé neelila, Allar nobir fokkóttun Allah Robbul Alamine tuáñralla kúcxobori dedde, أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله. Ó Allar rastar mazé mujahid boni neilló de báiyain ól, Allah Robbul Alamin wada goredde, Allah bóle tuáñralla wada gore, Allah toiyar gorí raikké de, للمجاهدين في سبيل الله. Zará Allar rastar mazé mujahid boni neille, howan, إن في الجنة مائة درجة, 100tán jonnotor thala, subhanallah. Howan, 100tán thala. Rosule formadde, iín hoddúr hoór thala iín, ما بين السماء والأرض، بين السماء والأرض، بين الدرجتين, ek thalattú arek thalat foóñside. Ke hoóde? Ek thalattú arek thalat foóñside, بين السماء والأرض. Rosule formadde, ó mujahidin báiyain ól, Allah Robbul Alamin ze mujahidin óle maa boinor bodola loibolla, Islam dormo kayem goríbolla, kolma di faribólla, mosjid bani faribólla, azan di faribólla, Islam dormo koli foilaibolla, zará bóle sina kúli di Arkanor mazé zai jihad goríbo, Allah raikké de 100tán thala, ما بين السماء والأرض, asman loi zomin loi zeddúr, eddúr eddúr ekkán thala, endilla usol usol, Allah bóle 100tán jonnotor giras banaibó, subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah formadde, ولا تهنوا, eçé boi no táikko. Kiyá? Duan gorí gorí boi táile zok de ek thala badiba, bacor góror thoinor gór banai no faribá. Faribá né? Miliyon miliyon tiyar giros bonila. Ó, eçé zuan goródde manúic ól, job goródde manúic ól, Arkanore forai zudi, eçé zudi tiyar bandil bandil zurot dóiliyo, e tiya ín loi ekkán thoinor gór bani no faribá, eçé uggúa fuare 10 kelas fas gorai no faribá, eçé uggúa fuare dhigiri hásil gorai no faribá, eçé uggúa fuare dhaktor banai no faribá, eçé tákiyore ekkán passportor malik boni no faribá, eçé tákiyore dase intarnecenal uggúa visar malik boni no faribá. Etolla Robbul Alamin formadde, eçé boi no táikko, ولا تهنوا, himmot no haraibá, ولا تحزنوا, perecan no óiba, imanor bouthá loi ezzon arzonor maf gorí di, sairó bái bekkún mili, bekkún Arkanor mazé zogói, وأنتم الأعلون, Allah hoódde tuáñra hámaha zitiba, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, etolla age corto mumen ówa foribó. Ki ówa foribó ze? Mumen óite ekzonolla arzonottú hásot no gorá foribó. Ki no gorá foribó? Ek báiyottú arek báiyolla hásot no gorá foribó. Ek dháiyottún arek dháiyolla hásot no gorá foribó. Eibattú buzá foribó, ibá yó añár bái, ibá yó añár bái. Ek nombor corto yián. Dui nombor mazé Cék Foriduddin Attar rahmatullah alaihi formadde, پاک دارد کذب از غیبت زبان، تا که ایمان نیافتد در زیان. Ek nombor mazé mumen óite hoán corto hoilam? Sairgán hoán? Ek nombor mazé ki no gorá foribó? Ezzonolla ezzonottú hásot no gorá foribó. Hóde huzur, yá gorí félai, íinoré kiliyar gorónor honó dase mani wac mecin asé né? Asé. Allar nobi formadde, ekzonottú arzonolla hásot asé de óile keén goríyum? Hóde beci beci ibáre salam diba, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Rosule formadde, "أفلا أنبئكم بما يثبت ذاكم؟" Ó mor ummot ól, añí tuáñrare eén ekkán amol dahái diyum né, eén uggúa thebelet dahái diyum né, ziba tuáñra háile, ziyán goríle, tuáñrattú muhábbot baribó. Subhánallah. Rosule hoódde, eén ekkán amol añí tuáñrare dahái diyum né. Sáhabaye kerame hoódde, ya Rosulullah, yián to añárattú bicí dorhar. Rosule formadde, "أفشوا السلام بينكم." Ezzon arzonore beci beci salam goró. Beci beci ki goró? Hádis corifot asé, ze góror mazé nizor cámiye bibire dei no fare, ó maiyafua, tuáñr cámi golonor fuañ fuáñti fuáñti, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Tuñí di saiba, Allar kosom gorí hoóidde, tuáñr zamailla tuáñttú boiddor hañsé zai zadu gorá no foribó. Yá hodún zamair muhábbot baraibálla boiddor hañsé zade. Hoçé zade? Boiddor kudurot asé né, tuáñre zadu gorí muhábbot baraibálla. Háram no faribó iín. Thiañ gún loi felaibó de, ki loi felaibó de? Thiañ loi felaibó de. Thiañ eçe noiddo. Zamaire beci beci ki do? Zamaire salam dile guná óibo de, sóab óibo de? Yá añárattú kuzara córom hodin asé. Ki córom e? Iín kuzara córom no na? Nizor cámire salam dile Húda razi óibo, subhánallah. Étolla Rosule formadde, ze maiyafuar cámire, cámiye deéi no fare, oinno mikká lain kúe goittó sar, iín no goró fán, tui íbare beci beci ki dahó? Salam dahó, muhábbot goró. Allah Robbul Alamin salamor zoriya dilottú ek nombor hásot bair gorí felaiya. Ekkán yián, dui lombor mazé, duanor mazé boiyór, hó mare, ibá en gom, sulam kula en gom. Ibálla ki gorá foribó? Otóso tuáñttú ibáre ki goittó mon no, deéito mon no, deéito mon no hoileyó monore hobi de, e mon, ibá beci gom, ibár taarif gor, ibár bálai boyan gor, en goríba, ibálla beci beci ki goríba? Hoó no ye? Ek nombor mazé salam diba, ek nombor ki? Yá salam diba na náki cehera firai zaiba goi de? Keén hoó? Yá ibá ekká giyé náki aññí íntu zai giyé? Ek nombor mazé ki diya foribó beci beci? Iín bazi kensar biyaram no na añárar bútore. Ze biyaramor zoriya añár amol borbad zaiboi, ze biyaramor zoriya añár din borbad zaiboi, ze biyaramor zoriya añár iman borbad zaiboi, éilla biyaram yíanore añárattú bair gorá foribó no foribó ze? Tóile bair goitté foddoti hoó? Hoó? No mate hoó? Ek nombor ki diba? Salam beci beci diba. Dui nombor taarif goríba. Dui nombor ki? Taarif goríba. Tin nombor dua goríba. Ó Robbul Alamin, aññí Korimulláre deéi no fari. Ó Allah, tui Korimullár guná maf gorí di fela. Korimullár rizuk farot gorí de. Korimullár biyaram gom gorí di fela. En hoi hoi Allar hañsé dua gorá foribó. Allah formá, éilla gorí dua goródde óile, salam goródde óile, taarif goródde óile, Allah Robbul Alamin ontorottú bóle hásotor biyaram bair gorí dibo yá. Ki dibo ze? Tóile étolla mor muhútaram buzurg dustó, Arkanot zaibolla beggúnottú mone hoór né no hoór? Hoódde huzur, kela háiba né? Uú. Foicá diba né? Uú. Arkanot zai gór goríyum, thík asé. Arkanot zai mosóit baniyum, thík asé. Arkanot zai duan goríyum, thík asé. Arkanot zai biya goríyum, thík asé. Mogor dase zan di no faijjum. Ki di no faijjum? Háçibo né? Ke hoó ze Laila Mojnunor kissá fúinno né? No fúno bálla? Fúniba né? Laila de Mojnun fúinno né honódin? Lailaye Mojnunore no deké, Mojnune Lailare no deké. Mogor ítarar bálobacá endilla gobír de, endilla dhañço, endilla añçá de, subhánallah. Kitabor mazé leikké de, Lailaye bóle fottí din Mojnunolla, acekolla ki di feçá? Hodún dud di feçá. Ki di feçá ze? Dud di feçá. Eçé fotór mazé aṭṭú Mojnun hodún boinné. Ki boinné ze? Aṭṭú Mojnun. Ítara hoó de Laila, ú ite dud loi aile ki goré? Zikir goré de, گفتا لیلا مشک لیلا می‌کنم. Uite dudor gelas dekíle mottor ki goré de? Laila, Laila, Laila goré sul tul de asé, biyaçe mani sodor bodor gorí fele. Ite buzér de, gothóke buzér de ibá no ki? Yá to mobailor zomana no accíl. Yá na mobail loi hóbor faitto, information di faitto. Mobailor zomana no accíl de, ite aile mottor de asé Laila, Laila goré. Ibá buijjé de ite bálla, hábai fele utte de. Háiyoré de asé golor cói ene di fele, kissú de asé gift tift no de. Laila salak maiyafua. Ek din, dui din, tin dinor din hóbor, ibáttu sinta óiye, ite hoó de gothókor uçá. Aññí Laila Mojnunolla fottí din de asé tottaza gaiyór dud di feçair. Ite añálla uggúa salamor duká no fathár, añáttu cóndo óiye. Ite asól Mojnun no. Ite ki no? Tóile asól Mojnun diya keéngorí buzibi? Gothókor do gothók, aziya hobi do Mojnun, tuáñr bóle macuka Lailattún, tuáñr gaar de asé ekkolor rokto forane mara. Ki forana mager? Rokto forana mager. En hoiyóre za, ite giyé uite hát ite boi roiyé. Kiyá? Ite kuacá ite zaga yián dóijje de. Mor muhútaram buzurg dustó, etonor mazé bóle Laila, Laila gorír. Atiya hoó de Laila hoilé ham no óibo, ham gorá foribó. Aziya Laila, Laila fuana zikir goillé ham no óibo. Aziya de asé Lailalla rokto diya foribó. En hoiyóre ar bóle hoó de, ہم پینے کے لیے لائے مجنون، دینے کے لیے مجنون نہیں ہے۔ Añí háibolla Laila, háibolla Mojnun de, añí de asé dibolla Mojnun no. En hoiyóre ite hoódde buzí félai, tui attú Mojnun, tui ki Mojnun? Attú Mojnun, dui lombor Mojnun. Laila, zibá asól Lailalla fagol, ibá bóle balur soror mazé boi, رنگ کاغذ می‌انگشت قلم، می‌نویسی نامه بهر کس رقم، گفتمش که نام لیلا می‌کنم، خاطر خود را تسلی می‌دهم. Íte honódin Lailar gif-tif kissú no fa, dut no fa, honódin kissú no fa. Balur soror mazé boi boi, oñloré holom banai, balur sororé hagos banai. گفتمش که نام لیلا می‌کنم، خاطر خود را تسلی می‌دهم. Ó Laila, tui hoçé asós de, keén gorór? En hoi hoi bóle balur soror mazé oñloré holom banai banai, Lailar nam leke buzai de, Lailar nam leke buzai de, zeto leke toto gom la. Subhanallah. Íte zai etonor mazé foóñiccói, foóñiccói mottor, etonor mazé hoódde, ó Mojnun, Laila tuáñr hóbor lor, tuáñlla gul dud di feçáiye, mogor ek goloc dudor bodolar mazé rokto dito hoiyé, ói né ki? Ibá bóle galot no di rokto félai di, etonor mazé gaar mazé suri mari, ek goloc bóle rokto di feçáiye, subhanallah. Ó Arkanor musolman ól, Lailar dhoilla zudi attú Mojnun bonile, honódin Arkanor fol hái no faribá. Arkan añí hoódde onottún rokto mager, añára zudi Arkanor Mojnun ói dóile, añárattú hámaha Arkanot zai rokto diya foribó. Arkanot zai zudi rokto mager de, rokto no dile, honódin Laila Arkanoré no faiyum. Arkanoré zudi faito mone hoó, Arkan añárattú rokto mager. Ó Arkanor mujahidin ól, eçé zuwa kélai kélai, Free Fire kélai kélai, 1xBet kélai kélai, duanor mazé boi táile, honódin Arkanor fol hái no faribi, Arkanor Lailaré no fabi. Arkanor zudi fol háito mone hoó, añárattú Laila Arkane rokto mager de, añí hoódde onottú zai rokto diya foribó. Rokto sára dec no fa. Allar nobi Mokka rokto di loiyé né, naki waz gorí loiyé, naki nosihot gorí loiyé, politik gorí loiyé, keén gorí loiyé? Politik goríyoré dec loi fare né? No fare. UN e dec loi di fare né? No fare. UN hoddún kiristan, endilla de asé ICC hoddún kiristan. Ó musolmanor jomaat ól, Allah Rabbul Alamin formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ól, ما لكم, tuáñrattú keén óiye de, إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله, tuáñraré Arkanot zai jan dibolla hoilé, tuáñra eçé de asé mujahidin ólor bodnam gorí gorí, ítara tabletor ham goré, ítara nomás no foré, ítarattú ostro nai, ítarattú manúic nai hoi hoi, Bangladecor rifuzi kemore sibi dóri boi ká táikko ya, أرضيتم بالحياة الدنيا, tuáñra zindigi yíanoré asól zindigi buli buijjó né ki? No, no, yían óilde zindigir kissú no. Subhanallah. والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثل. Allah Rabbul Alamin, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame duniya yían ki de yían mesal di buzadde. Ó juwan ól, añára buijjí de yían no ki asól? Yían ki bóle? Yían no ki asól? Yían asól no nokol? Yían ki? Keén hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, añárar fuañti híjorot gorí accíl de, añár fuañijja de 10-15 zon mara giyé. Subhanallah. Har fuañijja? Añár fuañti fuañti kelas no accíl de, madrasat foijjílam de, eilla de asé añár fuañijja foijjonto duniyaittú de asé 10-15 zon giyé goi, onora fottí ezonor fuañijja giyé né, asé né nai? Asé de no né? Eilla añí hoódde onor siriyal aibó. Ó musolmanor jomaat ól, yían kissú no, yían óilde ekkán nomuna. Ki ze? Nomuna, mesal, example yían. Ó musolmanor jomaat ól, Allar nobi formadde, والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثل. ما الدنيا نہیں ہے یہ دنیا. Allar nobi formadde, Allar kosom hái hoódde, yían duniyait no, ahérator bodolat, ahérat hísabe yían kissú no hoódde. Keén hoó ze? Maincé uggúa no hoó, hoódde ibár mukabelat ibá kissú no. Duwa bol kélar. Ezzone maijjé, hoóde íba macállah beci cúndor gorí maijjé. Yar baade areggúa nassá kumari maijjé dé, keén hoó ze, utor dhákottú ek kuñta dóin dhákot loi zai kunattú mari golai diyé. Hoóde bazi, itar cánor mazé ite ki? Kissú noó, yá yó hoóde, "Wallahi mad dunya fil akhirati illa mislu." Allar nobi formadde, Bangladec yíanoré, rifuzir kemoré, tui zodi asól duniyai buli buzí táikko dé, wallahi mad dunya. Allar nobi formadde, Allar kosom yían akérator mukabalat kissú noó. Akérator mukabalat yían ki? Kissú noó. Hoóde hondilla, "Ma yaj'alu ahadukum isba'ahu fil yam, falyanzur bima yarji." Rosúl uggúa mesal diyé, mesal dile buzí fara de tolla. Rosúle ki diyé ze? Ikká soya. Oulor matár mazé faní dehá zar né? Rosúle formadde, "Ó duniyair asól buzódde manúic ól, falyanzur bima yarji." Sagoror farot zo. Sagor mani buzó né? Doriyari, somudora. Doriyar mazé zaiyóre, fúañr mazé zai, uggúa engorí oul dhufaiba ya, oul uggúa dhufaiyó. Tuliyóre Rosúle formadde, "Oulor matár uzu soó, oulor matár uzu sailé eçé uggúa fanír fúça dehá zar, ki dehá zar? Oulor matár fanír fúça íba loi doriyat asé dé faní loi map dilé, doriyar fanír mukabalar mazé oulor matár faníre faní hoó zane?" Ó musolmanor jomaat ól, Allar nobi sóon gorí hoódde, "Wallahi mad dunya," Allar kosom gorí hoódde, akérator mazé Allah ze cánti raikké, akérator mazé ze tuañ gorí raikké, akérator mazé ze niyamot raikké, akérator mazé ze gór raikké, akérator mazé ze húr raikké, inor mukabalat, zeilla doriyar mukabalat, oulor faníre faní hoó no za, duniyar cántire, duniyar tuañ goríre, duniyar leidarire, duniyar cabacire, akérator mukabalat eddúr eddúr hoó no za. Allar nobi ba Allah formadde, "Araditum bil hayatid dunya," eilla ekkán foóñsa duniyai loi tuáñra jihadot neilto hoilé no zai, eilla ekkán foóñsa duniyaire dhoóñr buzí bukot loi keéngorí boi táikko ya. Mor muhútaram buzurgú dustó, etolla mor muhútaram buzurgú dustó, moronor fúañti fúañti jonnot lot fade ekkán amol asé, yían óilde ki hoói faro né? "Man qatala fi sabilillah." Allar nobi formadde, "Ó musolmanor jomaat, ze mujahidin báiyain ól, e juan ól, eçé zuwa kélai kélai boi no tákis, eçé sokka kélai kélai boi no tákis, eçé táile tor zindigi nosto ói zaiboi, tor fuaindor zindigi keén óibo sai. Tui ena sokka kélai kélai zindigi furaibi, tottú uçédde, tor fuaindor obosta keén óibo, sinta gorí saili no sai. Añára zodi zuwa kélat táki táki, añára eçé mod hát táki táki, ezzonolla ezzone kurat táki táki, Arkanolla zodi fikir no gorí dóile, añára moron zonor fore, añárar fuain sontrac bonibo, gunda bonibo, dhahait bonibo, zenakur bonibo, yabakur bonibo, tebletkur bonibo. Allar kosom gorí hoóidde, Allar dorbarot zaile mottor hoibó de, "Rabbana adallana, Rabbana atihim difaini." Ó Rabbul Alamin, añí gunda boinní de yíanor mazé añár bafor át asé, añí de asé sontrac boinní de yíanor mazé añár bafor át asé, añáre ek guna dile difaini, añár bafmaré dhabol de, kiyá? Añár bafmaré bíça sára banaiyé, añár bafmaré woton sára banaiyé, añár bafmaré górbari sára banaiyé, añár bafmaré murokko banaiyé, belom banaiyé, ocikkito banaiyé de etolla, hín bekkúnor dai añár bafma difaini. Ó Allah, tarare dhabol de buli hoi. Allah, kiyamotor maçor mazé añí edde honolla, añárar nosolottú aiyédde fuzi ainde asami banaibo. Etolla mor muhútaram buzurgú dustó, gula ze gas ruwé te hái fare né? Fare né ze? Etolla mor muhútaram buzurgú dustó, añára zettót mazé Arkanot zai rokto diyum, añárar fuzi ainde Arkanot zai gula hái faribo. Añára zodi rokto no di dóile, añárar fuzi ainde honodin gula hái no faribo. Etolla Rosúle formadde, "Man qatala fi sabilillah," Allar rastar mazé zara jihad goribo, "fuwaqa naqatin," hotón cómot fuar mazé hondilla dami ebadot só, mor muhútaram buzurgú dustó, hoóde uñçóttu dud duwé diya, Etón cómot zodi goruttú dud duwé de, uñçóttun dud duwé de, etón cómot zodi Allar rastar mazé zodi ducmon loi mukabela goijjé de óile, Mog bagir loi jihad goijjé de óile, فقد وجبت له الجنة. Allar nobi formar de, ó juwan ól, Allah sáte sáte jonnot wajib gorí di féla. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, aziya cúde añárattú Arkanolla gorá foribó de no, fura duniyair mazé en uggwá zuddó óibo, zibá Gozwaye Azom, aziya Yuhudi ókkole inor toiyari lor, lor né no lor ze? Aziya kafer ókkole lor, aziya Kakrasorir mazé só onora, Bandorbonor mazé só, fottí ekkán kiyamor mazé ítara focikkón training der, aziya añára zuwa kélat táki goi. Mor muhtaram buzurg dustó, Bárotor mazé só, kiyamor mazé ítara toiyari lor né no lor? Lor. Aziya fottí decor mazé gair koum asé toiyari lor, mogor añára toiyari loiyum buli, añárare mobailor mazé illa gim golai diye, software golai diye, zuwa golai diye, illa Free Fire golai diye. Añí ratiya ratiya diye. Bout bar raitor 1ta 1:30 baze. Yó, 2 bazi. E mar, solo. Begairot koum añára. Allahu Akbar. Tui engori solo hoó, tor dhagottu gúm giyé de. Ibá nomazi manúic, ibá gúm zai farer né? Ibá gúm zai farer né bazi ól? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, iman nanore mozbut gorí. Iman nanore ki gorí? Mumen boni bekkún. Mumen bonte báiyottú báiyore maf gorí diya foribó. Ki gorí diya foribó ze? Maf gorí di faijjum né incállah? Naki bekkúne cótru mone goríyum? Ake bradar na badar, kuwate bazu na darat bole, zattú bal nai, tattú dhuáñt bal nai. Aziya añí ibáre de asé hásot gorí, añár báiyottún alok goijjí deri, añár dhuáñr ki giyé de? Bol giyé de. Etolla añára bekkún إنما المؤمنون إخوة. Aziya bekkún kolma foijjí, bekkún mumen. Bái bái, añára zodi bekkún mili ham gorí de óile kuwat baribó de né homibo de? Baribó de né homibo de? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, mumen bointe ek nomboror mazé añárattú ze biyaram, añárare ze biyarame milto no der, ek báiyor loi ek báiyor loi gola milaito no der, ek báiyor cér ar báiyor saito no der, ze kensar biyaram asé, ziyanor nam hásot, ziyanor nam hínsa, yián age dilottún wac gorí féla foribó, yián dilottú age bair gora foribó. Zeton foijjonto bair no gorí, wallah billah tallah hoidde, nomaz foille nomaz házot no aibó, jihad goille jihad házot no aibó, zikir goille zikir házot no aibó, toblig goille toblig házot no aibó. Ein házot anite ek nombor ontor yiánore foriskar gora foribó. Ki gora foribó ze? Foriskar gora foribó. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore e hoiyé din mozin amol gorí duniyaittún zaibolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.